ю, вай тӀехьа дуьйцу ю, дӀаала деза ю. Дала барт цхьаъ бойла вайн. Дала динехь садахийла вай. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Вай дош Мухьаммада лур ду. А что ты говоришь? Назранехь мел долуш долу гӀазкхи дӀабуьйту письмо цуьнан кара хьан мочаршна, сан кара хьан лошан. Оцу гӀазкхашна дуьхьал чу письмош дӀадоуьйтуш, церан хьадеана вайна пайдехь дерг Ковалев заместитель дӀа а луш, и болх бира вай, дагадогӀу хьуна, бакъ дуй, оцу къонахчо и дира шуна. Цуьнан кӀант валара цунна, и бакъ ду шуна. Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла хийла массарна. Со Серноводскера ву. Оцу тӀемахойн юкъе, тӀемалошна юкъе, боевикашна юкъе вай шера цхьа кӀант вера, 14 шо кхаьчна вера и. И Степная бохуш улице Мухьи, цо сайна, аса вовзар ца вовзу, Мухьи бохучун цӀийна чу штаб йолуш, цу чу хилла иза. Са дӀадалар цу чу хилла вай оцу кӀанта. Кхуза кхелхина дӀахьаьжча, дукха кӀентий бу вайцара дӀакъаьстар. Массара гӀазот къобалдойла-кх церан. Окхуза хьан гулбелла, зерате баьхкина массеран а Дала ял йойла шуна. Дела реза хуьлда шуна. Дала могуш-паргӀат лелойла. Дала массеран а барт цхьаъ бойла вай. قال النبي عليه الصلاة والسلام، пайхамаран хьадис ду: «تعرض فتنة من العلماء», питана шен Ӏеламнаха схьадоьдуш ду. «وتعود إليهم», цара духа а доьрзур ду и Дала ма. Пайхамара боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала тӀом тӀехь белла болу нах, тӀом бахьана долуш белла болу нах, бусалба нах ойла а йолуш хиллехь, шена ца делла долу дика совгӀат дина бац. Амма бакъ ду шуна, ас дӀахаийта шуьга, и керста нах тохархьара аьлла хеташ. Цаьргахь оза белла къамел дина нах бу. Шен лахь гечдийр ду Дала. Амма дац оцу. Амма Къуръан чохь царна цхьана меттехь ша гечдийр ду меттиг ца гойту. Хьан гайтал гечдийр ду бохучух. Я айюханнаби боху Къуръан аято. Ай пайхамар, ва ла тутиӀил кафирин вал мунафикъин. Керста нахана муьтӀахь ма хила, мунепикъ нахана муьтӀахь ма хила. Мунепикъ нах стаг велча, царна тӀехь дог тӀехь ламаз ма де боху пайхамаре, да. Бусалба нах дан беш. ТӀебахка деза некъ хьоьхуш царна. Хьалха бевллийна вайн нах. Дала неӀалт бац царна. Церан беза меттиг жоьжахати цкъа а хьалха бовла хир бац. Иннал мунафикъун, и мунафикъ нах, фид-даркил асфали минан нар. Оцу керста нахана бухахь уггар бохург жоьжахати бабар бах Дала. Керста нах, уьш бохуш, и хьакхаш тӀе а йохуш, юха цара тӀе шелла а йохуш. Чу гӀур бу уьш цу жоьжахати чу. Сумма цул тӀаьхьа ла ямуту, велла дӀа а вер вац оцу чу ван стаг, ва ла яхьъя, де вер вац, де вер вац. Хьан Дала лел, уггар лакхара. Тамам вула. Алхьамдулиллах. Хастам бу Далла. Хастам бу Далла. Дала могуш дитийла шун гӀуллакх лело. Дала алашдойла. Амин. Амма гуш ду аса мо йоккхуш? А? Иштта ца гуш? Цунна юххе дӀа ма вала, амма. Цхьа делегаци схьайогӀуш, дӀалур ю, сурт тӀаккха, схьа ма вала цунна юххе. Вай телевизор чу а веана, вай мехкан муфти вай дӀа вахча Мохьмад-Башир. Аса телевизор чу а веана, хьаелира цо, тховса гӀазот дац бакъо елира шуна, герз ваха дина ца ву аьлла. ТӀаккха герз ваха дина кечвелла, иштта тохко бевлла, шу гӀазот бакъ дац аьлча, иштта шина вайна бевлла бара. ХӀара гурахь а эшна, ара а ваьлла, цунна дуьхьал болх бина ас. Оцу бохучун хӀун дара аьлча, тӀехь: «Бисмиллахь, я айюхаллазина аману», ийман диллина нах боху. «Лима такъулуна», хӀунда ала ма ла тафӀалун, шаьш ца дан долу хӀума. «Кабура макътан», Дела юьхьӀаьржа долу доккха хила Ӏиндаллахь, Далла гергахь, «ан такъулу», аша алар, «ма ла тафӀалун», шаьш ца дан долу. И гӀазот даста а даьстина, цӀа баханчу нахана Дала доссийна аят ду, шаьш ца дан долу гӀазот тӀе хӀунда лецира ша? Дела юьхьӀаьржа доккха хила ду шуна боху Далла гергахь, аша и гӀазот даьстича. «Инналлаха», и Дела, «юхьиббуллазина юкъатилун», шаьш тӀемаш бен нах безаш ву, «фи сабилихи», шен динан некъехь саппан магӀар веттина а болуш, «кааннахум бунянун марсусун», цхьа вовшах йозина гӀишло санна, дӀа а веттина, и тӀом беш болу нах безаш ву ша боху Веза хиларх Дала. ХӀокху Къуръан чохь гӀазот даьстина бакъо йолуш аьлла дац цо иза. Валлахь, бакъ ма ду иза, цунна бакъо ма яцара ала. Иза цунна дуьхьал долу аяташ деша а деша вай болх бина, иншааллахь, Дала мукъалахь. Нагахь санна оцу хабарех теша а тешна, оцу кӀенташка и герз охьадиллинехьара, вайна тӀехь хатта боккхур бара керста наха. ХӀокху ДегӀастахь вай хир дацара тахана цхьана чекх. Дала сийлахь дойла тӀом бинчу нехан. Амин. Тахана эшна дийнахь и тӀом бина болу нах тергам а ца буьгуш, уьш хӀума а ца хӀитта эца бакъой нах. Керста наха вайгара лаьтта кӀорзане дӀадаьккхинчул тӀаьхьа дуй, оцу кӀентан лаьтта хьадаьккхина, бакъо, лаьтта бакъо цӀеношкахь. السلام عليكم. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلهم من أهل الشهداء يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الفاتحة. Аллаху Таала векхилваш Дала боху: «أولم يروا», хьо ца хьожу, Мухьаммад, «إلى الذين», оцу нахе, «تولوا», шаьш гергарлонаш лелош. Далас хьан чехка ца дон. «غضب الله عليهم», Дела шайна юьхьӀаьржа болчу нахаца гергарлонаш лелош нах кхаьчна боху. Бусулба бу шаьш бохуш, «ما هم», уьш ма бац, «منكم شيئا ولا منهم». اللهم اغفر لهم وارحمهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلهم من أهل الشهداء، الله الشهداء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. فاتحة. Дала декъал бойла вайн нах. Дала тӀаьхье бехке йойла. Иза гергара велаш долу нах, нахамаш ма бац, муьлххачу шеха, вала мина ван шех гергара лелаш наха а бац цу боху, мунепкъаш бу шуна цу боху. Оцу тайпана тахана Дала вай цара дӀатӀандойла мунепкъаш. Амин. Уьш тӀаьхьа дуьне дахла вай тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу кегий. Оцу керстанера ахча хьаьдича, аса лелор хӀунда те аьлла, дерг ца деза сан. Сан къам дохко волуш, сан къам хӀаллакдайта волуш, 10 миллион ша кисана йолуш. И ахчанаш еш нах гучубевр болуш бу шуна. Царна тӀехь беш белхаш бу, айдо, иншааллахӀ. ХӀунда аьлча пайхамар дош къобал хир ду. Ас хьалха шуна ма-дешшара пайхамар хьадис ду. قالوا فتنة من العلماء، فتن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر. Маш ма вохуш де. السلام عليكم. وعليكم السلام. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلهم من أهل الشهداء يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ЛадугӀур ду вай къамел чекхдаллалц. Ма таршук, я хьаьший ван Ӏоховшийта деза, вайн юрт вай Ӏоховшийна. 12. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الفاتحة. Маршалла, да.